Gushi asizuyenzande tatam bakhona abangayi-understandiyo le language yethu siyithethayo ngoba kaloku le nto yale ngozi yabantwana yenzeke kwelaa cala kusetyenziswa ilanguage ezininzi kakhulu ke ngokwelaa cala ngabathathe nje ubabeke ngesingesi le language isidibanisa sonke apha eSouth Africa. Iintambo zikuwe bawo. Thank you, Minister. I received about that your accident to be that involved about that your taxi. I will did to support to talking to him about that your taxis. In that day it was that negotiating. I will did to support to talking to him. It was never driving about that your she is dead about that your people. In that your manager about that your taxi rank. I didn't suppose to telling about that us, to telling about that all that people in that your taxis in that day. It was the real story about that Mr. Mkushela, about that in that day. Uvakele nto katata uMgushi sawubanika bamamela abantu bahlabela izimvo zabo siyabulela bawo. Thank you very much, sir. Thank you. I feel like when I still am killing man of man. When I have time to shame you, now I am time to shame. Ndwana yami xekwele ngayo. Sezibhluku ezinkulu sivela phi ezibhluku ezinjena? Sekudala ndizibona ezibhluku ezinkulu mani kwenzeka ntoni kwezintwana? Yabona nje indaba zesixhosa zize iphele singezwanga lutho. Uzomsasaza ethi hey waqhamuka umkhanelwa ejahwa basemagwinyeni etshontsha uqala uqalulo walifaka ehini ebaleke ephethe insimbi yesibhozo waqhamuka enxaxheba nokhwaphilizo noqhanqala ayibo lento ayiyeke bafethi noqhophololo lento. Uthi ulinda isimo sezulu uthi hayi lebe liqhanza ubhobhoy. Mama ufuna apha ne ujonge apha ne wewedwa akho mntu uzawuthetha akho mntu uzawuhlala akho mntu uzawuthini sithi sowabina ne ndifuna ke ukuthetha i-English yonke wakhe wayiva yonke English yakho wakhe wayiva uyithethe apha kule nantsi ndihamba hamba English. Understand? Yes. You see? Before, again, talk to me. Yes. No. Present. Oleti libiza nje. Oleti libiza nje random words. Wayigcina nini ukudla amagama amathathu? KFC. Hey. How much KFC that how much KFC that 2 piece and pap? How much? If you know I eat when you have to try. Imagine KFC 2 piece and a papa. And a papa. And she was nice that pap. Cut a bit. Ndachaza ulalaphi pha kwawulala ekhukhweni nobulala ekhukhweni lo ndachaza ungamyeki nje uzosana nomntana kula ngekho serious ngawo uthena uzawucela imali ebhedi kuwe Bhedi hlukana lento ucela imali ezebhedi manapha ngena line intoni lento noba yasegqobhasi lento leyisile great awuhamba uthatha nabantwana abarongo manapha zukusa Second, you whatever. Where do I find the Beth? Yeah. You only have another call. Sekuya ngotshwala le. It's not gonna. Only have 1 minute. So like, you know, like no, like the You're gonna find what do you liquor call it? outside. You cook it. The Beth. Yeah. You cook it. Yeah. Is the sauce or what? It's like from the cow. It's like they make It's like when you sauce make or pap, what? then you can make with pap. You can eat pap with that. The Beth. Beef. That is the one. What do you call it? Yeah. Is this a sauce or something? No, it's like a meat. What do you want, sir? Beef. Beef? Yeah. Sauce or meat? It's like a meat, like cooked pap. Then you make it on the side.
It's from the cow. It's from the cow. No, you have to braai it or cook it. It's like a meat. The beef. Yeah, this. Itikiwe lapha manje nisikiphe esi-green. Is it this one? Yeah. What do you call it? Beef. Oh. Beef. You say what? Indudusile nami beef, befta. Not Bev. Awu zangena imvumi namhlanje zingena zisithi hayi zocela uxolo kubantu bathe South Africa zibamoshile bengoba zinqabe ku-2026 ngoku ziyabuya zithi zine new release ingoma eziyi-20 kodwa zomane zizipha abantu kancinci kancinci zikhona Zo-release ingoma eziyi-20. If ukudala wayibukele channel, I'm sure sekwayibona le mboza before. Le yayicula kwenye video kudala. I'm so interested to hear by the new release ngoku. ezinye abasifake emgqubeni madoda kanti ke nitsho emapieces molweni Siyabulisa futhi kuloo ndawo. mapekane ninjani emapekana into enzekayo emapekana abantu bayakhala bathi unqabile mapekana kwenzeka ntoni ngawo Kaloku soloko ndisegroove. andiva Soloko ndisegroove. wawusegroovini mapekana peace and pies kunjani mani bathi abantu ninqabile Anapeke ndaya kuwe ndakuwe iveki yonke andiyazi yena kwenzekani ngayo. awuyazi ngaye madoda zikhona ingoma engabani nazo kanti ndifuna ndiqale nityimbamba Hayi ingoma enayo mna le intsha bendixelele yona ngela xesha sendilapha ndingabanika abantu. mapekana unayo ingoma unayo entsha Nechimbamba. Nalaa ngoma ka-Adam Fiya. uAdam Fiya yho masiqale sibe Yeyiphi ngaye le? makasive uAdam Fiya kasibetela noMfiya mapekana Adamu phina ndilapha nkosi yam abandifuni apha emhlabeni. Adamu phuma ndiyamosha emyezweni nalo mfazi wakho ungu-Eva. mapekana ngabe ipheli lapho ivalile ngo Efa kanti lo. okay the peace and the pies ngawubethe yakhe ingoma The peace and the pies. Ubungathumele phintombazana isekum kodwa mna ndizawuhlala ndinawe. Nobungathumele phintombazana isekum kodwa mna ndizawuhlala ndinawe. Ndicela uba nawe hayi bomani ndicela uba nawe nono ndicela uba nawe hayi bomani ndicela uba nawe switi noba ungathumele phintombazana isekum kodwa mna ndizawuhlala ndinawe. Wala. Andiyazi mafethu nizova ngani ba ukhetha AP the first one ka-Adam no-Eva okanye le yesibini. But lembo yesibini hayi yona is my favorite. Yo izibasela ngokwayo le I need crowd, I need audience, I need intoni. But let me know guys ba nifila AP the first one or the second one. Uright baby. Belethu. Ma? Uright? Asuphosisa man. Belethu. Uhlekekela uhleke home. Uright ya the whole. Ayikho la. Ayikho. Uright. Uright. Anisincede bethu na. Katakhe. Belethu right. Katakhe. Aya sawuzuthe lonto kaloku sugeza awuzuthi ilofu yonke. Akashushwanga ngaqatshwanga nekati. Hayi akashushwanga uphilile. Uright girl ne?
Babeka lesisi sonke soze kaloku. Thatha just toothbrush. Aphambani mosaphambani. Aphambani, right. Ezive bezotsha babephambana. Asoze kaloku sisi. Ilofu soze. Hayi awuguli mos. What happens at initiation school for people who don't know? Oh, it's nice. Yo, It's nice, for real. parties. What? Braai every weekend. For real? Yeah. What I think was something else. Twiggy chef lapha isenze into ezifresh. For real? Yeah. Sawubona. Ndiyaphila wena. Ngicela ungikezele umnikazi wefoni. Alright, bamba kanjalo. Ngicela unikeze umnikazi wefoni mfowethu. Uyamfihla manje. Ubani umhlayo? Uyazi ungadali ngizaseqela ngoba ngiyanibona uqala nje wandapho. Akekho lo muntu lo ushiye phone. Nika futhi ungahlanganisi into ongahlangene nazo. Njengoba sifihla nje uyazi usifihlelani. Ngizothi ngisuka mina ngibe ngikhabaze wena. Ukhabaza ubani? Ungangiphenduli. Ungangijwayeli mfondini. Jonga ungangijwayeli. Uyava? Get off. FUKC, FUCK, MFK. Amanja mundu. Nomno wangama. MFCK uthini ngizindoni ngokezo? Ke brain ke don. Guys, ngoba ninibuza ke bani. Kuthukwa nge-abbreviations lo. Jane mhlophe it's just that ndivuka ngo5:30 ekseni ndihlambe. No, no, tata ndivuka serious la. Yebo. Ndivuka 5:30 ndihlambe. Amantata ndiserious because mhlawumbe ngafumana i-face mask ndizama unceda abantu abanelike abanobu. Ndivuka 5:30 ndivase andisebenzisile skincare routine and then ndiclean but ayingendayo into yiclean ebusweni but ndivasa kayi-3 ngemini ndivase ngo-1 after ndivasile ngo-1 ndiphinde ndiyovasa ngo-8 xa ndizolala so ndivasa kayi-3 na andizityi ichips andiyityi intlantsi phofa ndikutyi konke mani ukutya oku-like ku-fat i-oils neentoni like umzekelo isimba chips neentoni andizityi nditya ukutya kakulwetha bekhaya kutya ukulwetha. Hayi akhuzi time. Yeah, uyaphi ngokudeni? Hello guys. Hello. Chinese dal prank Mama. on my mother. As was now confirmation. You say means ek moet confirm that my ma lewe ne. Ja? Ja, my ma lewe. So ek moet nou 'n video maak vir oorseese mense ne. Want ek het my CV aangegooi. So dus stuur hulle vir my e-pos, 'n e-mail om te sê dat my ma moet in hulle taal verduidelik dat ek wel mama se kind is, né? En dat mama vir my toestemming gee om daai kant te gaan werk. Verstaan we nou? So mama moet nou hier in die video vir hulle net sê hallo en wat mama se naam is en luister. Ek wil luister maar. Wat mama se naam is, né? En dan mama nog vir hulle vir my eintlik toestemming gee, né? Dat ek in China kan gaan. Ja, mag je terugkomen in kan. Ja, ik ga terugkomen. Maar mama moet nou Chinese praten. En ik heb wel laten zeggen, mama kan Chinese praten. Hoe kan ik dan? Mama kan. Mama kan maar net verduidelijk. Kom.
Ik ga die... Ik ga Engels praten. Die Engels, jullie verstaan niet Engels hier. Dat moet Chinese wees. Zeg, wat is mama zijn naam? Dat is killing Assie. Wat is mama zijn naam? Van Engels hoor je mama kan Chinese praten. Mama kan, je moet te laag gaan. Ik kan, is hier de laagste worden niet. Doe ik weer kan krijgen. Siri, Galabashi, Praat een beetje harder. Galabashi, Galaban, Galaban, Iran, Iran, Alawan, and Kiriko, Adam, Cherry Team of the Patala, Hiri, Moon, and I got working. La ba, ini kata orang jadi kau lagi saya makan daging kilo kalau ada tang kalau ada aku anak ini kena antara tengkar tu anak ini tengkar tu keju Damn, oh, Aibo. Damn, oh. Yeah. I've never laughed so hard in a long time. Damn. Ayin Buffett, but no one is explaining for the Badabanga if Africans, but nah, man. I hope you understand Africans, Buffett. Yo, damn, I hope you enjoyed today's video, Buffett, too. For more similar content, make sure that you do subscribe. I'll see you on the next one. Sure.